hadirat-Mu, bawa persembahan ke tempat kudus-Mu. Pujian ku naikkan, sembah ku berikan bagi-Mu Allah yang mulia. Kau layakkan ku menghadap Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow streets, but the crowd pressed in to see this man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating, there were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head. And he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Por la Via Dolorosa, triste día en Jerusalén, los soldados le abrían paso a Jesús. Mas la gente se acercaba para ver al que llevaba aquella cruz. Por la Via Dolorosa, triste via del dolor, come oveja vino Cristo Rey Señor. Y fue Él quien quiso ir por su amor, por ti y por mí. Por la Via Dolorosa al Calvario a morir. The blood that would cleanse the souls of all men made its way to the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for Jalan-jalan-Mu, ya Tuhan, terbaik bagiku. Dari semua yang Kau katakan, tiada dusta kutemui. Dari semua yang Kau janjikan, tiada yang tak terpenuhi. Andaikan ku harus memilih, tetap hatiku pada-Mu. Tak satu pun dapat menggantikan-Mu, hanya Kau yang berarti bagiku. Lebih dari semua yang ada, Kaulah segalanya bagiku. Tak ingin ku berpaling dari-Mu selamanya. Ku akan menyembah-Mu, Tuhan. Dari semua yang Kau katakan, tiada dusta kutemui. Dari semua yang Kau janjikan, tiada yang tak terpenuhi. Andaikan ku harus memilih, tetap hatiku pada-Mu. Tak satu pun dapat menggantikan-Mu, hanya Kau yang berarti bagiku. Lebih dari semua yang ada, Kaulah segalanya bagiku. Tak ingin ku berpaling dari Horas ma banta haganupan. Shalom. Selamat beribadah ma hubanta haganupan. Kuria na nihaholongan ni Tuhanta Naibata, hubani kuria na maribadah i gereja on, sonai homa na maribadah i rumah melalui Zoom meeting atau live streaming. Tema kegiatan GKPS, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhon, ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Topik ibadah, juak-juak ni Naibata na marsitaronon. Bani ibadahta sadari on, ibaen do horja na banggal na pansing, ase dear ipasirsir hita uhurta pakon pingkiranta. Ipungkah hita ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amin. Jongjong ma kuria. Nasiam hasoman saporsayaon, martumpu do hita sadari on, marhasadaon marhitei kebaktian pardingatan parmatei ni Tuhan Jesus. Tongon do, haganup na boritta itaron, janah haganup hasusahanta iporsan Tuhanta. Halani panlasionta do Ia hona pantom, binahen ni hajahatonta do Ia ugahan. Namin, hita do na maningon hona uhum humbani titah in. Tapi haganup uhum in domma ampe bani abara ni Tuhanta Jesus, Anak ni Naibata, paridop ni uhur na so tarimbang in. Halani ai, sombah hita ampa puji hita ma Ia, marhitei sora na lurlur. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 255, bait 1 tambah bait 4. Amen. ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ipatoruh do dirini, na gabe pambalosi do Ia ronsi matei, pala matei tarsilang. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Bapanami janah Naibatanami, banggal ni in idop ni uhurmu bani haganupan jolma. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus, manaron hahirion, haparngiton pakon hadoyukon, pala matei tarsilang ase maluah hanami humbani kuasa ni sibolis, dosa pakon hamatean. Ungkap Ham ma uhurnami, laho mangkargahon janah mangkagaluhkon panghophopon ni Anakmu in, ase maruli hanami bani hasapan ni dosa pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni. Holong ma Ham, jalo Ham ma pamujion pakon parsombahannami on. Amen. Sai Ham ma tong simada ahu, sadokah ahu i tanoh on. Sai tong dear ma parlahouhu pasangapkon goranmu tongtong. Mandoding ma hita hubani Haleluya nomor 243, bait 1 das hubani bait 4. Bait na parlobei idodingkon solois, bait na paduahon haganupan kuria, bait patoluhon kantoria, bait paopatkon hita haganupan kuria, janah riap hita jongjong. Marikat Paompotkon hita ma dosanta hubani Naibata, janah pangindo hita hasasapan ni dosa ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Martonggo ma hita. Ham Jesus Kristus, Tuhan na pansing, janah na dob papansingkon hanami. Na mangaku do hanami, gati do lang ihargahon hanami hapansingon na dob ilayakkon Ham bannami marhitei goluh na ibagas habutakon. Ham Tuhan Naibata, sai marpakunaki ma uhurMu, holong ma Ham bannami, sasap Ham ma dosanami. Sai orap ai silang-Mu, Jesus, Ale Tuhan Jesus, Tuhan janah Naibatanami, iondoskon Ham do diriMu hu hamatean gabe galangan na manggoluh laho paluahkon hanami. Urasi Ham ma uhur, pingkiran ampa goluhnami, ase marmalas ni uhur hanami paimahon parrohMu. Sasap Ham ma dosanami, ase ulang mabiar hanami mangidah hamatean. Bere Ham ma bannami pangarapan na manggoluh, ase marhasiholan hanami bani hagoluhan na totap ronsi sadokah ni dokahni. Idop ma Ham bennami, palopas Ham ma hanami parsimada bani parbagianan na hun surga hasonangan in, ase riap hanami manggoluh pakon haganup suruh-suruhanMu. Sai hujalo silang-Mu, Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Dob matei Tuhanku, manggoluh ma ahu. Manggoluh ge matei, bai Jesus do ahu. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 251, bait 1 das hubani bait 4. Bait na parlobei idodingkon Kantor Ria, bait na paduahon Kuria Dalahi, bait na patoluhon Kuria Naboru, bait na paopatkon hita haganupan kuria, janah riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Pasirsir hita ma dirinta pakon uhurta, paima itangar hita ambilan na ipadas Bapak Pendeta Juniaman Saragih, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 213, bait 1 das hubani bait 4. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe renungan banta bani panorang Jumat Agung on, ai ma tarsurat bani Jesaya bindu 52. Mamungkah humbani ayat 13 das hubani ayat 15. Sonon ma ihatahon ijai. Panaronon ni juak-juak ni Jahowa manghophop jolma pardosa. Tonggor ma, mardohar do juak-juakku. Pagijangon do ia anjaha patimbulon. Maningon gijang tumang do ia. Buei do na longang mangidahsi, ai bajan do rupani. Legan humbani jolma na somal, anjaha rumangni seng songon anak ni jolma na legan. Sonai do bahenonni longang buei bangsa parbegu, anjaha raja-raja manutup pamanganni i lobeini. Ai na so ongga ope ibaritahon bani sidea, idahon ni sidea ma. Anjaha na so ongga ibogei sidea, arusan ni sidea ma. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan Bapa Inang. Hubani nasiam na i rumah, horas janah salam Jumat Agung ma hubanta haganupan. Bapa Inang hita haganupan, topikta bani panorang on ai ma juak-juak na marsitaronon, hamba Allah yang menderita. Ganupan do hita pasti mengatakan yang namanya penderitaan, janganlah. Anggo masuk hita bani sekolah kehidupan on, Bapa Inang, jurusan penderitaan bukan jurusan favorit. Ya. Ini sepi peminat. Walaupun tanpa kita sadari, yang namanya penderitaan ini pasti do tong roh mandorab goluhta on, lang tarkahua. Halani memang songon nini para pujangga, ya kita tidak bisa menghentikan gelombang di laut sana. Lang boi. Halani memang suka atau tidak suka, marosuh atau lang marosuh hita Bapa Inang, i sekolah kehidupan on jurusan penderitaan itu wajib. Pilihan wajib do ai, pilihan wajib. Harus kita jalani, tidak bisa tidak. Ya minimal hape tamat kita humbani sekolah kehidupan on, jurusan penderitaan on, ya ada gelar kita, almarhum dan almarhumah. Ya ai ma ujung ni gelar na iperoleh kita. Tapi sahali nari hampir semua orang lang marosuh ketika diperhadapkan hubani na isobut penderitaan. Tapi dalan on ma na ditempuh oleh Tuhan Yesus. Justru jalan penderitaan do yang ditempuh oleh Tuhan Yesus Kristus, Sang Guru Agung kita. Janah Jumat Agung, kenapa agung? Keagungannya justru dari penderitaan na idalani Yesus. Keagungan ai halani memang Yesus pataridahkon ketaatan dan kesetiaannya, pasautkon rosuh ni Bapa untuk menggantikan dosa-dosa pelanggaronta, Bapa Inang. Anggo masuk kita bani kitab Jesaya, begitu luar biasa Jesaya menggambarkan penderitaan na ialami Tuhan Yesus, Mesias ai. Memang nubuatan dope on, tapi kita langsung masuk aja kepada Yesus sebagai realisasi hubani nubuatan ai bani Jumat Agung on. Igambarhon Jesaya do sonaha Jesus ai dipenuhi oleh luka-luka yang luar biasa. Makanya adong ungkapan di Jesaya, halani ugahni malum iahap kita. Bahkan igambarhon Nabi Jesaya do sonaha juak-juak na marsitaronon ai, lang dong hatunggungan bani. Igambarhon do homa juak-juak ai ipahiri, itijuri, ilonsingi, rumang ni jolma seng dong be bani, teksta mangkatahon bajan do rupani, lang adong be rumang ni anak ni jolma bani. Begitu luar biasa na igambarhon Jesaya, sonaha penderitaan itu ditimpakan hubani Jesus, Bapa Inang. Janah sering do hita mangkatahon, Tuhan Yesus, au do na namin na patut ijai, lang Ham. Luka-luka yang begitu luar biasa, sampai adong do penelitian mangkatahon sonon, Bapa Inang. Mungkin bisa jadi informasi homa hubanta. Jumlah luka na ialami Tuhan Yesus nini, itu sekitar 726 luka. 726 luka. Dan akibat losing-losing ai, 121 sebelah kiri, 121 sebelah kanan. Losing-losing cambuk itu. Itijuri hampir 180 kali, itijuri. Ham piga hali itijuri selama manggoluh? Yesus 180 kali hona tijuran. Hinaan berapa yang dia terima? 1008 hinaan. 1008 hinaan. Na mengasihi justru hanya tiga orang. Sanggah panorang momen Yesus disalibkan. Tapi yang menghina 1008 orang. Pukulan, berapa pukulan? Adong na meneliti, 5480 pukulan yang diterima oleh Yesus. Baik kita ma i, Bapa Inang, itu yang ditimpakan kepada Yesus. Tongon bahat do luka-luka na mungkin ialami hita bani goluh on. Tapi secara bersamaan jarang do hita manjalo luka sonon. Adong do na isobut ai, ya luka terkelupas, halani madabu i aspal, ya terkelupas. Adong do na isobut ai luka lebam karena kena pukulan keras. Itu luka lebam. Luka tersayat, halani tersayat benda tajam. Ya ada juga luka sobek, ya daging ini terkoyak. Adong do homa luka tembus karena suatu benda yang tajam, tembus. Adong do homa luka tusuk karena benda tajam, hona tusuk. Ada juga mungkin luka hati karena sakit hati. Adong do homa age luka batin karena masa lalu yang pahit. Janah ganup kita pernah merasakan luka ini. Tapi anggo sekaligus pasti lang ongga hita, halani memang lang tahan hita mananggung anggo pala ma haganupan luka on itimpahon hubanta. Janah luka-luka on haganupan na isobutkan nami on, anggo ialami hita pe on, nyaris tidak punya pengaruh pada orang lain. Untuk kita sendiri ini, kita yang merasakan sendiri, tidak ada pengaruh bagi orang lain. Tapi luka-luka yang ditimpakan kepada Yesus, hinaan, cercaan, itijuri, ibokboki, ilosingi, haganupan ai bukan untuk dirinya sendiri, tapi untuk manusia berdosa. Hita on ma ai haganupan, Bapa Inang. Age pe hatahon hita, Jesaya mangkatahon, halani dosani do ai, halani pelanggaronni do ai. Itu ungkapan-ungkapan Nabi Jesaya. Naibata do na maminsang, Naibata do na mamukul nini hasoman na legan. Tidak. Lang, Bapa Inang. Tapi halani ugah ni ai sahali nari sobutkan nami, gabe malum iahap hita, halani ugah ni ai, gabe boi hita maluah, Bapa Inang, domu bani Jumat Agung. Itulah keagungan hari Jumat bani panorang on yang harus kita rayakan secara luar biasa i tongah-tongah ni goluhta. Bapa Inang, age nasiam na adong na i rumah, ijon ma letak ni aha na isobut sebuah surprise di Jumat Agung. Ada surprise ternyata di Jumat Agung. Mungkin jolma na mangidah Tuhan Yesus mengatakan Tuhan Yesus sudah kalah. Iblis sudah menang. Kematian sudah menang. Orang Farisi, Saduki, Herodes, dan segala macam na mangkatahon salibkan dia, salibkan dia, merasa di atas angin. Ternyata ada surprise di Jumat Agung, Bapa Inang. Dan surprise ini juga harus kita tunjukkan, kita nyatakan setelah marjumat agung kita. Surprise apa na boi ipataridahkon kita, Bapa Inang, setelah kita keluar nanti gereja ini? Setelah kita nanti menerima horja banggal na pansing, surprise apa? Ketika Tuhan Yesus pataridahkon hubanta surprise Jumat Agung, di mana luka itu menjadi suka, di mana duka itu menjadi suka, di mana hukuman menjadi pengampunan, di mana ejekan menjadi halongangan bani halak na legan, di mana ipatoruh gabe ipagijang, Di mana kematian menjadi kehidupan, di mana kekalahan menjadi kemenangan. Ai ma surprise di Jumat Agung. Janah on ma namin na porlu ipataridahkon hita bani goluh on, Bapa Inang. On ma na ipestahon hita sadari on. Surprise yang luar biasa na ipataridahkon Jesus hubanta di Jumat Agung di Golgata. Ase aha do sibahenonta sonari? Ketika kita sudah mau memasuki Jumat Agung, ketika kita melihat ada surprise yang luar biasa di Jumat Agung hari ini, ulang ahu tangisi nasiam, nini bani boru par-Jerusalem ai. Tapi tangisi nasiam ma diri nasiam pakon pinompar nasiam. Jangan tangisi Yesus yang sudah mati dan bahkan bangkit pada hari ketiga. Tapi kita menangis akan diri kita, tentang dosa-dosa kita, tentang pelanggaran kita, sehingga nyaris dalam hidup kita, lang boi hita mambahen surprise-surprise kepada orang lain. Lang boi hita mambahen surprise-surprise bahkan di tongah-tongah keluarga. Surprise-surprise mungkin di tongah-tongah ni gerejanta. Dan ini menjadi panggilan hubanta sebagai halak na porsaya, bahkan sebagai hamba Tuhan. Age pe sipata menderita hita i tongah-tongah ni goluh on. Panggilan menderita walaupun tidak panggilan yang memang favorit, Bapa Inang, tapi sebagai hamba Tuhan kita mau belajar humbani Yesus Sang Mesias. Bahwa penderitaan bukan mengatakan bahwa kita harus mau mati, mau kalah, mau dienyahkan dari dunia ini, tapi justru penderitaan adalah salah satu cara Tuhan untuk mengangkat kita ke kemuliaan-Nya. Makanya ihatahon teksta on, hamba-Ku akan berhasil. Hamba-Ku akan ditinggikan, akan disanjung, dan akan dimuliakan. Martuduh-tuduh hubani Jesus do on, tapi sebagai hamba yang setia juga, hita sebagai halak na porsaya, naha do hita na parlobei, mari setialah dalam panggilanmu. Setia dalam panggilanmu, Bapa Inang, sebagai apapun. Sebagai hamba Tuhan, hamba Tuhan do hita on haganupan. 1 Petrus 2 ayat 9 mangkatahon bahwa kita ini adalah imamat am orang percaya. Nongkan baru pe ihatahon hita, ahu porsaya bani Tonduy Napansing, huria parsadaan na mapansing in, imamat am orang percaya. Kita semua adalah hamba Tuhan. Kita semua adalah imam i tongah-tongah ni dunia on. Sehingga setialah dalam panggilanmu, martiru hubani Jesus yang setia dan taat. Tongon mungkin kita akan dihina. Tongon mungkin kita akan diejek. Tongon mungkin kita akan itijuri, Bapa Inang. Tongon mungkin ra do hita menerima gosip-gosip yang tidak enak. Memang tidak enak. Ai do na ijalo Tuhan Yesus. Tapi teladan Yesus dengan ketaatan laho mangkorjahon harosuh ni Bapa, di sanalah dia ditinggikan. Halani Tuhan berjanji bani teksta on, hamba-Ku akan berhasil. Asal dia setia, asal dia taat. Adong teori untuk berhasil ini, teori 10.000 jam. Teori 10.000 jam, ketika kita setia, taat melakukan satu hal dengan 10.000 jam, niscaya kita berhasil katanya. Nini da, nini teori ai. Porlu do ma ihorjahon hita on. 10.000 jam. Jadi, sugari mangkorjahon sesuatu hita, sudahkah sampai 10.000 jam? Itu masalah ketaatan, kesetiaan dihubungkan dengan keberhasilan. Teori 10.000 jam. Artinya bahat do jolma lang sabar. Bahat do jolma lang tahan. Bahat do jolma na lang tahan uji nini Bibelta. Tidak tahan uji. Sehingga 3.000 jam dia sudah menyerah. 5.000 jam dia sudah menyerah. Bosan, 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 dan bosan. Teksta on na parlobei laho mangajarhon hubanta, berikan surprise kepada orang lain, berikan surprise kepada Tuhan di Jumat Agung ini dengan apa? Dengan setialah dalam panggilanmu, Bapa Inang, martiru dan meneladani Tuhan Yesus bani goluhta on, na mate tarsilang, tapi Golgata silang bukanlah sesuatu hal na pahirihon ia, tapi yang mengangkat dia. Artinya, Bapa Inang, okelah, mungkin kita menderita. Mungkin kita marsitaronon. Tapi ganupan ai hape cara Tuhan untuk mengangkat kita kepada kemuliaan-Nya yang lebih tinggi. Na paduahon, Ternyata do humbani teksta on, seng siidah rupa Naibata. Lang siidah rupa Naibata, age pe jolma gati mangkatahon, Bapa Inang, ya, songon na isobut bani teksta on, lang marrumang jolma be. Bani bahasa sehari-hari hatahon, jelek lah. Domma bajan rupani, nini bani bahasa Simalungun. Tapi justru teksta on sihol mangkatahon, surprise itu banta bani panorang on, don't judge a book by its cover. Jangan pernah menilai buku dari sampulnya. Anggo domma Tuhan marrosuh, itu juga bisa Tuhan pakai paluahkon kita, menyelamatkan kita. Orang bisa melihat wajah, melihat penampilan, melihat sinadonganta, tapi Tuhan tidak melihat itu. Artini, Bapa Inang, mungkin penampilan kita sebagai hamba Tuhan tidak menarik. Ai halani repot do kan? Ya tahu kurus koli, hamba Tuhan na kurus, ya pendeta itu nggak diberkati itu, masa kurus? Nini serba salah. Gonduk pe homa pendeta salah do. Ma, bois ma. Jadi lalap do ge mamangani i partonggoan nini. Iya, adong arta ni pendeta hamba Tuhan lah ya, bukan, tapi saya mau tarik masa sama diri saya, semualah kita on haganupan. Marmobil na baru ya pendeta, ihatai do. Lang marmobil apalagi. Nah, artinya serba salah. Memang itulah kita, orang melihat penampilan luar kita. Tapi sonaha pe penampilanta, Tuhan mau memakai kita gabe cara Tuhan paluahkon halak na legan. Seperti yang dilakukan Allah marhite Yesus Kristus, Bapa Inang. Itulah surprise na luar biasa. Tuhan tidak memandang muka. Age pe mungkin biasa-biasa penampilanta, tapi dengan kuat kuasa Tuhan, orang lain bisa longang mangidah kita. Bahkan raja-raja nini bani teksta on speechless, nggak tahu mau bilang apa-apa, longang sidea sampai tutup mulut. Sampai tutup mulut. Halani aha? Terheran-heran. Biarlah, Bapa Inang, Jumat Agung on membuat orang lain terheran-heran mangidah kita bani panorang on. I tongah-tongah ni pelayananta, i tongah-tongah ni pekerjaanta, i tongah-tongah rumah tanggata, ija pe hita marianan, biarlah orang terheran-heran, longang, halani aha? Ipataridahkon kita tongtong pribadi kita na benar-benar sudah mangkagoluhkon hidup yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Halani, Bapa Inang, dong bani teksta on, ada surprise di Jumat Agung. Jalo hita ma ai, Bapa Inang. Haporsayai hita ma ai. Hatengerhon hita ma ai. Janah surprise na idah hita di Jumat Agung di Golgata, pataridahkon hita ma homa surprise ai tongah-tongah ni pargoluhonta marsada-sada. Halani Jumat Agung, melalui hamba yang menderita ini, idah hita na parlobei, momen di mana dosa diampuni. Momen di mana dosa diampuni melalui hamba yang menderita, melalui Jumat Agung on. Na paduahon, melalui Jumat Agung, melalui hamba yang menderita, di mana hubungan dipulihkan. Hubungan dipulihkan. Mamaseda hubunganta pakon Naibata. Hubungan dipulihkan. Ambilanta na bodari, salah satu yang mau digarisbawahi ketika manjalo horja banggal na pansing adalah itu di ayat terakhir sebenarnya itu. Ketika manjalo horja banggal na pansing itu adalah momen hubungan kita dipulihkan satu sama lain. Berkaca kepada jemaat Korintus, terjadi konflik perpecahbelahan bani panorang ai. Halani aha? Mangan do sidea, minum do sidea, bersekutu do sidea, bersama-sama do sidea, tapi tidak membawa kepada kebaikan. Ayat 17-nya. Mamboan hu hasedaon. Sehingga ketika manjalo horja banggal na pansing, bahkan Jumat Agung ini, salib itu na paduahon tanda bahwa hubungan dipulihkan. Surprise ma on banta, Bapa Inang. Nanti setelah kembali dari sini, mari tunjukkan surprise kepada orang lain. Mungkin hubungan kita selama ini tidak pulih-pulih. Mungkin hubungan kita selama ini ada retak-retaknya, ada konfliknya. Dengan Jumat Agung, itu surprise langsung, "Hai Eda." Nah, "Halo Da, udah lama nggak sapaan." Tor, ya, ulangi haol, holi payah. Iya, itu surprise. Ai ma na paduahon. Ada surprise di Jumat Agung adalah hubungan yang dipulihkan, apalagi horja banggal na pansing. Inang, Bapa, nggak enak makan anggo bahat suga da. Enggak, makanya kita menghindari makan dengan ikan mas ekor. Bahat sugani, nggak enak. Karena kita akan fokus mambuati sugani, gabe lupa mangan. Hita pe laho manjalo horja banggal na pansing, ulang adong suga-suga ai be, ate adong suga-suga aha be bagas uhur, padaoh lobei ai, Bapa Inang. Ase boi ijalo hita. Lalap hita mamikiri suga-suga on, lalap tarsuga holi ham, tarholi homa ham, tarsinggok, masam ma i. Hubungan dipulihkan, itu surprise. Na patoluhon, surprise na patoluhon di Jumat Agung ini adalah melalui hamba yang menderita, sonaha hita sudah dibebaskan. Dibebaskan dari mana? Kematian yang kekal. Lang hamatean be ujung ni goluh ni halak na porsaya. Huja do ham dob mate ham, huja do balosmu? Lang be hu huta. Lang be hu Sindaraya, hu Nagori Dolok, atau hu Siantar, hu dia. Lang be. Lang pitah sekadar Pondok Rangon be tujuan ni goluhta. Begitu mengerikan hidup kita kalau tujuan hidup kita hanya Pondok Rangon semata, atau hu Menteng Pulo, atau hu dia deba. Enggak lagi. Tapi domma adong surga hasonangan na ipasirsir Naibata hubanta. Itu surprise na patoluhon banta sebagai halak na porsaya. Na paopatkon, surprise di Jumat Agung ini, Bapa Inang, bahwa kita mati karena dosa, tapi melalui Jumat Agung ada surprise menjadi hidup untuk Allah dan dengan Allah. Nai ma namin goluhta hu lobeian ni ari on. Domma mate hita halani dosa, tapi ipagoluh hita marhitei Jesus Kristus sehingga hidup kita hidup bagi Allah. Lang ahu be na manggoluh hinan, tapi Kristus na manggoluh ibagas ahu. Itu surprise na mangihut. Surprise na mangihut homa, na mangihut ma ni kula koto piga be. Bahwa kita menjadi bebas dari mana lagi? Bebas dari tuntutan hukum Taurat. Ini juga surprise banta. Anggo pala do tanpa Jumat Agung, mungkin kita akan tetap terikat dengan hukum Taurat on. Totap ma hita manggoluh di bawah tekanan hukum Taurat. Bagi orang Yahudi itu ada hampir 465 hukum-hukum Taurat, turunan dari yang 10 hukum Taurat. Tidak ada yang sempurna bisa melakukan itu, Bapak Inang. Tapi muncul sada sosok yang namanya Yesus Kristus, manggoki, menyempurnakan haganupan ai. Sehingga kita hidup di dalam anugerah Tuhan. Ase sebagai orang-orang yang menerima anugerah Tuhan, mari Bapak Inang pelihara itu anugerah Tuhan, ulang iparsoya-soya ham. Pasu-pasu anugerah Tuhan na ijalo ham. Halani aha? Kita hidup bukan lagi dari hukum Taurat, tapi hidup dalam hukum kasih. Tunjukkan itu surprising kepada orang lain bahwa hidupku sekarang adalah dalam hukum kasih. Nah, terakhir, surprise di Jumat Agung ini, marhitei hamba yang menderita, ibere banta hasangapon ni Bapa. Ibere banta hasangapon ni Bapa. Asal memang songon bani teksta on, kita tetap setia, kita tetap taat untuk menjalankan panggilan kita sebagai hamba Tuhan homa i tongah-tongah ni pargoluhonta marsada-sada. Ase Bapa Inang, age nasiam na adong na i rumah, selamat menerima surprise Jumat Agung hari ini. Halani memang kehadiranta be bani panorang on surprise setelah 2 tahun tidak hadir di gereja ini. Surprise juga ini untuk Tuhan. Semoga surprise ini juga taridah buahni i tongah-tongah ni pargoluhonta hu lobeian ni ari an. Keagungan Jumat Agung tidak hanya hari ini, tapi keagungannya akan tampak dalam hidup kita sekarang sampai selama-lamanya. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan, na sirsir Ham tongon manaron halani dosa-dosa nami. Gabe manggoluh hanami, gabe maluah hanami. Sebagai hamba yang menderita, sirsir Ham Tuhan manggantihkon posisi nami. Tarima kasih ma Tuhan sombahkonon nami hu Bamu. Bani haganupan dear ni layakMu, ampa idop ni uhurMu na ijalo hanami. Ada surprise di Jumat Agung na ididah hanami bani panorang on. Ketika Tuhan sirsir mengubah citra salib, citra na memang menurut pandangan dunia, citra yang tidak mengenakkan. Tapi Tuhan, ibagas Ham, ada luka yang Tuhan gantikan menjadi suka. Hahirion gabe hadoharon, ipatoruh gabe ipagijang. Kematian menjadi kehidupan, bahkan uhuman gabe pangampunan. Tarima kasih ma Tuhan. Anggo boi ijalohon hanami, janah ihatengerhon uhurnami in haganupan terjadi bani goluhnami. Ase sebagai halak na porsaya hanami Tuhan, tardilo do hanami sebagai hamba Tuhan homa, sebagai juak-juak na pinilihmu i tongah-tongah ni dunia on. Halani ai Tuhan, sebagai aha pe hanami i dunia on, atap ialami hanami bage-bage sitaronon, songon na hiri pangahapnami, merasa direndahkan, dihina dan diejek. Tapi Tuhan, Ham ma na gabe tiruan bannami, Ham ma na gabe teladan bannami, hatamu mangkatahon Tuhan. Anggo totap setia hanami, taat hanami, kami akan berhasil, ditinggikan, disanjung dan dimuliakan. Gabe buei jolma na longang mangidah hanami, halani tongtong hanami setia mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Halani Bapa, urupi Ham hanami, pargogohi Ham hanami haganupan, ase pataridahkon buah-buah ni surprising Jumat Agung na ijalo hanami bani panorang on. Ase hamba yang menderita menjadi sijolomonnami, menjadi pegangannami, bahkan menjadi teladannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggonami. Amin. Tangar hita lobei doding bani Yesus, bebaskanku. Darah-Mu, Yesus, ubah tandangku, dijadikan baru. Sukacitaku penuh, ku bermazmur bagi-Mu, karena ku tahu ku telah ditebus oleh curahan darah-Mu. Ku menyanyi bagi-Mu, ku memuji nama-Mu, karena ku tahu ku berkemenangan oleh curahan darah-Mu. Darah-Mu, Yesus, sucikan aku. Darah-Mu, Yesus, bebaskanku. Darah-Mu, Yesus, ubahkan aku. Ku dijadikan baru. Ku dijadikan baru. Sihol ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeiNi. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku selalu di setiap waktuku. Tiada pernah berubah kasih-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai, yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku selalu di setiap waktuku. Tiada pernah berubah kasih-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai, yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau Tuhanku. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai, yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau Tuhanku. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai, yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau Tuhanku. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, na dong i gareja on pakon na dong na i rumah. Sihol ma hita manjalo horja banggal na pansing, Bapa Inang, ase pasirsir hita hadirionta. Hubani nasiam na lape manaksihon haporsayaon, pakon na ibagas siasat, lang pala dihut manjalo horja banggal na pansing on. Tapi ulang lobei mulak hita, halani lape itutup hita ibadahta. Ase dear Bapa Inang hita haganupan, kita ambil saat teduh sejenak. Amin. Mandoding hita. Humbani Haleluya nomor 65, bait 1 das hubani bait 3. Bait na patoluhon, riap hita jongjong. haganupan na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadada na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa halani panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pakopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa sasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut hona uhuman ni Naibata. Domu hujai ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta, ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah ham humbani dosamu ai? Tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu? Ihaporsayai ham do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadada na pansing in, in ma gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus? Ihaporsayai ham do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham. Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta, dosa dompak Tuhan Naibata. Dosa dompak keluarga ampa hasoman. Dosa dompak masyarakat pakon lingkungan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami, pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei panlanggaron nami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira. Porini ibaloskon Ham romban humbani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu ibagas Tuhan Jesus Kristus na bineremu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu. Maidop ma uhurmu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami. Bere Ham ma Tonduimu na pansing bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dosa pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluh nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus Kristus hubanta. Sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami hubahen Ham parlajouan. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam, na hinaporsayaon nasiam ai, anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus. Huluarhon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amin. Amin. Hundul ma nasiam, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 100, bait 1 tambah bait 4. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. ase riap hita jongjong. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus, pangan ham ma, dagingku do in na binerehon mangkopkop nasiam. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha inum ham ma. Darohku do in na binerehon mangkopkop nasiam bahen hasasapan ni dosa nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. In ma manramotkon, pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sai hundul ma nasiam, teruskon hita acaranta. Hita hubani Haleluya nomor 299, bait 1 das hubani bait 3. Domma ihopkop Tuhanku tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongtong. Domma isasa Tuhanku dosaku, ase manggoluh tonduyhu tongtong. Malas uhurhu, lega uhurhu, laho pasangapkon Tuhan bani goluhkon. Ai ma hape ni holong ni ateini, hita pe patut marholong tongtong. Domma ipilih Tuhanta hita, laho manaksihon holong ni tongtong. Domma isuruh Tuhanta hita, laho mangkatahon hata ni tongtong. Laho ma hita, isi ma hita, mangkapilankon Tuhan parholong in. Ase maluah homa hasomanta, laho manggoluh ai Tuhanta in. Jolom hatani sai jalo tonduyni, ulang pe dangdang humbani Tuhan in. Ulang pe holang martonggo hu Bani, ai do Golgota bahen horja ni in. Ulang mabiar, ulang margogei, laho mataruhon gogo ni setan in. Henger uhurta hubani Tuhanta, iharsomani do hita tongtong. Domma ihopkop Tuhanku tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongtong. Domma isasap Tuhanku dosaku, ase manggoluh tonduyhu tongtong. Malas uhurhu, lega uhurhu, laho pasangapkon Tuhan bani goluhkon. Ai ma hape ni holong ni ateini, hita pe ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakmu na dob ijalo hanami. Domma ihophop Ham hanami, janah isasap Ham dosanami. Gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurmu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapannami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani haluahon ampa pasu-pasumu na dob ondos hubannami. Ijon igalangkon hanami do dirinami pakon buah ni horjanami, gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe parhiteanmu padoraskon horja i kuriamu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horjanami pakon sinadongannami, bahen hasangapon ni goranmu, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, aono Jesus Tuhanki. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, parholong ni uhur banggal mangidah hanami pardosa on. Domma talar bannami holong ni ateimu, marhitei na isuruh Ham Anakmu in gabe jolma manaron haparngiton, risa-risa, tompas-tompas ronsi matei tarsilang manghophop hanami. Marhitei Anakmu in ibahen Ham pardearan ampa pardamean pakon Ham. Bani haganup idop ni uhurmu in, patut do hanami martarima kasih hu Bamu. Mangelek ma hanami hu Bamu, lambin paahapkon Ham ma hubannami holongmu in, ase ihargahon hanami panobusionmu in bannami. Pargogoi Ham ma hanami mangkagoluhkon goluh na baru, na hinarosuhkon ni uhurmu, na gabe hatarimakasihonnami hu Bamu. Maidop ma uhurmu, balosi Ham ma tonggonami on. Ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat menerima surprise Jumat Agung. Selamat. Horas ma banta haganupan. Domma ihopkop Tuhanta hita bani sadari on. Selamat marjumat agung ma hita, harga do hita itobus Tuhan Naibata. Na paduahon, bapa inang ronsi niombah nami, na i gereja on, age na i rumah, bani Paskah ari Minggu tene, tetap do hita beribadah jam 9.30. Ase ijalo hita hagoluhan. Marhiteihon ni ai hanami PHMJ, Jemaat GKPS Cililitan, mangkatahon selamat Jumat Agung ma hubanta. Horas, horas, horas. Tarima kasih ma hubanta ganupan. Jalan Via Dolorosa, jalan penderitaan. Jesus Kristus Mesias. Hubanta majelis ase lang mintor mulak, halani mangetong galangan dope hita. Dicaci, dicemooh, diteriakkan kematiannya, dicambuk hingga berdarah bilur-bilur tubuhnya, mahkota duri atas kepalanya, dipikul